Alerta amarilla por tormentas para esta tarde en el AMBA. Según el Servicio Meteorológico Nacional, las precipitaciones y tormentas podrían llegar desde las 18 horas en adelante, con lluvias intensas, actividad eléctrica, granizo y ráfagas que podrían superar localmente los 90 km por hora. Se estiman acumulados de entre 15 y 50 milímetros de agua, aunque en algunos puntos podrían ser mayores. Las condiciones mejorarían hacia la madrugada. Mantenete informado en 3 Noticias.